Аԥсны аамҭазтәи аҭоурых аҿы акрызҵазкуа хҭысуп аҳәынҭқарратә герби абираҟи рыдкылара амш. Абар 27 шықәса ҵуеит есышықәса аԥхынгәы 23 рыҽны аныҳәа нарҭбааны иазгәарҭоижьҭеи ҳтәылаҿы. Убас иахьа Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи аҟны еиҿкаан аныҳәатә хәылԥазы. Амра иалга ҳамҩа нагоуп, аҳаҳаира. Ҳажәҩан зырлашо ҳбираҟоуп, аҳаҳаира. Рушь Бисмыр иажәеинраала абарҭ ацәаҳәақәа рыла ахәылԥаз ааиртит аԥсуа театр актиор Даур Арухаа. Урҭ ҳазцәымӷу зегьы рцасаз, аҳаҳаира, ҳазҭахугьы гәырӷьаларцаз, аҳаҳаира, анызгарашәа рхәаҽызгьы, аҳаҳаира, асаби хәыҷ ҿыц иизгьы, аҳаҳаира, адунеи зегь ҿаҳадароуп, аҳаҳаира, аха иҳарҿыхоит ҽа хәыҷӡакоуп, аҳаҳаира. Анаҩс аҳаҭыртә ҟараул иҩнаргалеит Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ. Ахәылԥаз аҟны аҳәынҭқарра ахада иҟаиҵаз адныҳәалара даԥхьеит Аԥсны ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ихьыԥшым ҳтәыла аҭоурых аҿы шьардаӡа зҵазкуа ахҭыс, Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ амш. Ари ҳмилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы аҭыԥ ҷыда аанызкыло, ԥсра зқәым символуп. Шәышықәсала Аԥсны ахьӡ-аԥша мырӡкәа иаазгоз ҳажәлари, зыхьӡ нагаз ҳаԥсуа ҳәынҭқарцәеи, ҳџьынџь ашәарҭа ианҭагылоз, иара убас аҭынч аамҭазы, еиҭнырыԥсахуа мҩашьара зқәымыз, игәазырҳагаз, ҳдоуҳаи ҳгәымшәареи ҳацәқәреи зныԥшуаз, еиуеиԥшым аепохақәа ирҟазшьарбагаз аԥсуа бираҟқәа. Урҭ зегьы ирыман рхылҵшьҭра ҷыда, ҵакыла, нҽхакыла ибеиан, иаадырԥшуан ҳажәлар рхыԥша шыӷәӷәаз. Еиҭаҳәашьас иамоузеи, аԥсуа еибашьҩы иԥсы ақәҵаны, иԥсадгьыл ахақәиҭтәразы иааирԥшуаз афырхаҵара? Наунагӡа хьӡи-ԥшеи згым аԥсуа бираҟ иаҵагыланы еибашьуаз афырхацәа минуҭктәи ҿымҭрала иргәаладыршәеит иеизаз зегьы. Аныҳәатә хәылԥазы официалтә хәҭа ашьҭахь еизаз зегьы идырбан аԥсуа бираҟ аҭоурых иазкыз авидеонҵамҭақәа. Аусмҩаԥгатә хәдыркәшеит аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәеи ахәыҷтәы акәашаратә гәыԥқәеи. Алиса Шамԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.